Фарнон бадзурӕт Иры дзыллы ӕмӕ ма нӕм абон чидӕриддӕр кӕсы, уыдон иууылдӕр абон та ногӕй уӕ уазӕг программӕ Дӕ дзыхыл ма хӕц. Мах кусӕм, мах уарзӕм, мах аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Курӕм, цӕмӕй уыцы хъуыдыйыл хӕст уат сымах дӕр. Нӕ абоны уазджытӕ сты сфӕлдыстады кусджытӕ. Сӕ иу саккаг кодта нӕ студимӕ раст ирон театры сценӕйӕ. У нырма ӕрыгон актрисӕ, фӕлӕ курдиатджын цы рольтӕ ӕмӕ цӕуыл кусы, уыдӕттӕ ӕртӕккӕ мах афӕрсдзыстӕм. Нӕ иннӕ уазӕджы дӕр федтаиккат, кӕм ӕмӕ цы хуызы, уый ӕртӕккӕ базондзыстут. Ортӕ мӕм фӕсфӕд ранӕй кӕцӕйдӕр кӕсынц ӕмӕ сӕм ӕз атагъд кӕнон. Нӕ хъазт райдыдта. Уӕд ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй абон нӕ уазджытӕ сты сфӕлдыстады кусджытӕ, ӕмӕ сӕ базонӕм, чи нӕм ӕрбацыд абон, уыдоны. Нӕ фыццаг уазӕг Ирон театры актрисӕ Хынцӕгты Маринӕ. Маринӕ, ӕгайтдӕр ма нӕм сымбӕлдтӕ, тынг рагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Бузныг. Цыдӕр тыхсыс, ӕппындӕр ма ма тыхс. Кӕд тыхсыс, уӕд та дӕлӕ дӕ цуры уазал дон ӕмӕ-иу дзы ахуыппытӕ кӕн. Цалынмӕ, цалынмӕ мах нӕ дыккаг уазӕджы кой кӕнӕм, уӕдмӕ. Нӕ дыккаг уазӕг та у уый дӕр сфӕлдыстады кусӕг, зарӕггӕнӕг Табуты Георгий. Ӕмӕ ма ӕрӕджы архайдта нӕ телевизион конкурс Азармай дӕр. Георгий, тынг ӕхсызгон нын у де рбакъахдзӕф, ӕгайтдӕр та ма нӕм сымбӕлдтӕ. Махӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат. Ӕмӕ куыд сарӕхстыстут, уый ӕртӕккӕ мах базондзыстӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕй фӕрцы базондзыстӕм уыцы хабӕрттӕ, уый дӕр уын бацамонон нӕ абоны тӕрхонгӕнӕг. У филологон наукӕты кандидат Моргуаты Ларисӕ. Ларисӕ, гайддӕр та нӕм фӕзындтӕ. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у уынд алы хатт. Ӕмӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ хой мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм, нӕ абоны уазджытыл куыд бацин кӕндзынӕ, кӕнӕ та сын куыд фӕзӕгъынц, сӕ сӕртӕ иуӕй хатт куыд ӕркъуырдзынӕ, гъе уымӕн. Нӕ, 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 мӕ цин ӕмӕ аргъдӕттӕг балтӕ иумӕ кӕн. Кӕрӕдзимӕ ницы бар дарынц. Ницы бар дарынц. Цин иуырдыгӕй, рӕстдзинад иннӕрдыгӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Нӕ фыццаг конкурсы хабӕртты ракӕнон, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕнис, уый. Сымах ныртӕккӕ хъуамӕ уӕхи хуыздӕр базонын кӕнат адӕмӕн, чи уӕ нӕ зоны, уыдонӕн. Уымӕн ӕмӕ нырма стут хӕрзрыгӕттӕ, уӕ сфӕлдыстады фӕндагыл кӕнут нырма фыццаг къахдзӕфтӕ, ӕмӕ гӕнӕн ис чидӕртӕ уӕ нӕма зонынц. Хъуамӕ ныртӕккӕ радзурат уӕхи тыххӕй, чи уӕ кӕм райгуырд, чи кӕм хъомыл кодта ӕмӕ абоны онг цы фӕндӕгтыл цыдис, йе уыдоны тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Рад та снысан Хӕлттӕ сыппарӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ кӕмӕй хъуамӕ райдайӕм? Радыгай. Кӕмӕй? Фыццаг чи? Кӕмӕй? Афтӕ кӕнут? Уӕдӕ. Муртӕ чызгӕй. Аха, Марина. Растыдтӕн. Марина, хъусӕм дӕм. Мӕ ном Маринӕ, мӕ мыггаг Хынцӕгтӕй, куыд загътат, афтӕ. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Елхотты хъӕуы. Стӕй каст фӕдӕн нӕхи Согу, аивады факультет. Стӕй бацыдтӕн кусынмӕ ирон театрмӕ. Куыддӕр каст фӕдӕ, афтӕ? Цыппар, цыппӕрӕм курсӕй бацыдтӕн уырдӕм, уӕд мын радтой мӕ фыццаг роль. Хивӕнд чызг куыд фестад коммӕгӕс Уильям Шекспиры пьесӕ. О. Стӕй, стӕй ма иу гыццыл акуыстон саби. Стӕй та фӕстӕмӕ рацыдтӕн ирон театрмӕ. Ӕмӕ абоны бон кусын у. Сабиты нӕ уарзыс? Уарзын, фӕлӕ афтӕ рауад мӕ фӕстӕмӕ мӕ фӕндаг ирон театрмӕ. Ӕмӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн истӕй нысан у, зӕгъгӕ, Маринӕ. Фӕлӕ ма дӕ цӕмӕй афӕрсон, алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Зӕгъӕм, сфӕлдыстадон фӕндаг куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Цӕмӕ ма дӕ зӕрдӕ хсайдта? Ӕрмӕстдӕр сфӕлдыстад. Сай. Гыццыл чызгмӕ ма цытӕ ӕрцӕуа йӕ хъуыдыты, уый мӕ нӕ Уый раджы уыди, кӕддӕр ма дохтыр дӕр фӕндыди, ахуыргӕнӕг дӕр. Ага. Мӕ дӕ цы нӕ бауагъта дохтыр суӕвын? Наа, сфӕлдыстад. Уый фылдӕр уарзт. Мӕ, зӕгъӕм, хӕдзары уыцы фӕндаг куы равзӕрстай, уӕд разы уыдысты уыимӕ? О. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, кафаг лӕг, дам, хӕдзар нӕ дары, иу чысыл ӕндӕрхуызон куы зӕгъӕм, уӕд. Ага, мах бинонты афтӕмӕй ничи загъта. Афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ бузныг, Георгий, фӕнда дӕ вино уӕддӕр дӕ рад ӕрхӕццӕ, хъусӕм дӕм. Сӕй, бӕхсинагджын исей. Сбӕрӕг и. Райгуырдтӕн Гуырдзыстоны, горӕт Касп. Сте ӕхсӕз азмыл ссыди, ардӕм ӕрцыдыстӕм, бинонтимӕ дӕр нӕ фыд нӕ ракодта. Октябрьскийы хъӕуы ссардыстӕм. Ерын дӕр уым сӕрын, абоны бонмӕ дӕр. Ахуыр фӕдӕн. Кӕм ахуыр кодтон? Къамбилевкӕйы скъола, Къамбилевкӕйы хъӕуы. Стӕй бацыдтӕн училище Ерен колледж имени Гергиева. Уый дӕр фӕдӕн. Мӕ ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Ростовмӕ, Ростовская консерватория. Уым дӕр та ахуыр фӕдӕн. Ну, цасты дохтыр ахуыр Дарддӕр, дарддӕр. Ахуыр кодтон. Специальность оперное пение. Ахӕм. Фӕдӕн уый фӕстӕ та ацыдтӕн фсадмӕ. Зӕгъӕм, бацӕуын ӕз дӕр фсадмӕ, зӕгъӕм, фенон уӕддӕр цы у. Уырдӕм дӕр бацыдтӕн, фсады дӕр. Стӕй уырдгӕ рцыдтӕн ардӕм Октябры, Октябрьскийы хъӕуы Дом культурӕ. Уырдӕм бацыдтӕн кусынмӕ методистӕй. Стӕй музыкальный школа, Октябрьский уый дӕр сывӕллӕттимӕ кус сывӕллӕтты уарзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр республикӕйы, ӕрмӕстдӕр мӕн ӕфсадмӕ куы ацыдтӕ, уыцы рӕстӕг йеддӕмӕ нырма ӕддӕмӕ никуыма рахызтӕ. Афтӕ у? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Ага. Георгий, мӕнӕ махмӕ цы конкурс архайдтай, сфӕлдыстадон конкурсы, азар-ма, уырдӕм та дӕ чи сардыдта? Урдӕм та мӕ сардыдта, Ерӕнӕй уже ӕртӕ хаттӕй журджа. Ӕмӕ асхат цыппӕрӕм. Мӕ бинойнаг мын бацамыдта ахӕм конкурстӕм, ӕз телевизорӕй федта, кӕнӕ интернет, Инстаграм. Ома йӕ цардӕмбал размӕ чи схойы, ахӕм сылгоймаг у. Ӕвӕццӕгӕн. Дарддӕр. Марина, ды хъуыдытӕ кӕ, дзуры Георгий уыдӕттыл. Уӕгъд нӕ фӕзынд сылгоймаг дам аразы хӕдзар. Уымӕ гӕсгӕ. Мӕ бацыдтӕн жеребьевка уыди, кастинг уыди. Кастинг дӕр ацыдтӕн, фӕзырдтой мӕм, афтӕ дарддӕр. Ага. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи тынг ӕнтыстджынӕй равдыстай, кӕд уӕлахиздзау не сты, уӕддӕр тынг бирӕ дӕ фарс чи хӕцыд, ахӕм адӕмы зонын. Ныр дӕр дын мӕнӕ иуӕй хатт дӕ Инстаграммӕ искуыдӕм куы ркӕсын, уӕд бынӕй сӕ фыстытӕм гӕсгӕ бӕрӕг вӕййы. Ну, вӕййы. Эммӕ дын арфӕ кӕнӕм мах дӕр, гайтма уыцы фӕндаг равзӕрстай, фӕлӕ дӕу дӕр дарддӕр къахын. Сфӕлдыстад куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Куыд уыди, зоныс, мӕ сӕрды мидӕг. Мӕ дын радзурдзӕн. 12 азмыл ссыди мӕ цыдтӕн уиразмӕ авдазӕй 12 азмӕ сдӕн хъӕбысӕй хӕссынмӕ. Мӕ мӕ мад афтӕ хъус дардта телевизормӕ, заргӕ кодта мӕ уый бакодта зарынмӕ скъоламӕ. Мӕ уымӕй дарддӕр ацыдтӕн афтӕ хъӕбысӕй хӕцын ныууагътон. Мӕ музыкӕйы мӕ ницы нӕ уыдтон, мӕ хъуыдытӕ мын ницы Заргӕ-зарын бинонты кой бакодта, ӕмӕ йӕ цардӕмбал куы фехъуыста, ай ма заргӕ дӕр кӕны, зӕгъгӕ, уӕд уалынмӕ азармӕ уӕд ӕй фсадмӕ арвыста. Мӕ заргӕ куы нӕ кодтаин, уӕд мӕ бинойнаг дӕр мӕ гӕсгӕ нӕ сӕмбӕлдай немӕ. Бамбӕрстон дӕ. Бузныг уын. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕр ног хабӕрттӕ базыдтам. Ӕз дӕр мӕнӕм чи кӕсы телевизормӕ, уыдон дӕр. Ларисӕ, ды та исты фехъуыстай ногӕй ацы дыууӕ ӕрыгон адӕймаджы тыххӕй? Ногӕй иуылдӕр хабӕрттӕ дӕр ног уыдысты. Сын сӕ Инстаграммӕ нӕ кӕсын, мӕ сын сӕ быны цы фыстӕй Мӕнӕ сын ам сӕхимӕ уыдон дӕр нӕ зонын, уомӕ мӕнӕн ног адӕм сты. Цы зӕгъон, мӕ фӕтк фехалин уӕд та ӕмӕ уый дӕр бынтон хорз нӕу. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ куыддӕр Ӕмӕ фыццаг хӕслӕвӕрдӕн кӕдфӕнддӕр налӕй хъуыды кӕныс лӕвӕрдтон фӕйнӕ дыууӕ баллы. Ага. Абон цы рцыди? Фӕйнӕртӕй дӕттыс? Фӕйнӕ иу баллы. Фӕйнӕ иу баллы. Марина, ӕвӕццӕгӕн, йӕ дон ӕгӕр раджы кӕй райдыдта нуазын, уый йын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъуыды кӕнынадыл фӕбӕрӕг и, уымӕн афтӕ цыбыртӕ-цыбыртӕ радзырдта. Фӕлӕ, о, фӕлӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ фесты. Худӕн ныхӕстӕ фесты. Ныр мах бахӕццӕ стӕм дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Ӕмӕ ацы ран райдыдтам мах ӕртӕккӕ взаджы хабӕрттӕ кӕнын. Ӕмӕ уыцы арф ныуулӕфыдысты цы иуырдыгӕй, цы иннӕрдыгӕй. Ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни, уӕ улӕфтытӕй цы рауайдзӕн, уый. Цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн, уый уын зӕгъдзынӕн. Мах уын ныртӕккӕ мӕртӕ нӕ экраныл равдисдзыстӕм цавӕрдӕр дзырдбӕстытӕ. Фыст уыдзысты раст. Цӕмӕ гӕсгӕ? Дамгъӕйӕ алцӕмӕй ӕххӕст уыдзысты, фӕлӕ фысгӕ ныхасы хуызы афтӕ фыстӕй арӕх не мбӕлынц. Вӕййы дзы апострофтӕ кӕцыдӕр рӕтты. Емӕ кӕцы ран хъуамӕ уой, гъе уый хъуамӕ ӕртӕккӕ сымах зӕгъат. Апостроф ӕви апостроф? Апостроф, апостроф. Кӕддӕр уыди апостроф, ныр та апостроф хуыйны. Бауырныдта Георгий. Тынг цӕттӕ кодтон мӕхи. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Нӕ баныхас кодтам радыгай ныр та. Ме зӕгъын, цыма сӕхӕдӕг ма хъуыды кӕнын цыди. Георги барӕй хъусӕй лӕууы, кӕс-ма. Цыма ницы фехъуыста йӕхи афтӕ дӕр. Хорз, Георги, дӕ хорз. Цыма мын сразы уый хуызӕн, нӕ? Георги, гӕнӕн нӕй, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Ӕртӕккӕ дын мах ӕвдисӕм уал нӕ фыццаг дзырдбаст, ӕмӕ мын хъуамӕ ды зӕгъай, апостроф кӕм фысгӕ у, уый. Мӕнӕ мӕ ӕмбал. Ме мбал ӕй бӕсты мӕ. Кӕцыйы? Фыццаг ӕ. Фыццаг? Дыууӕ сты. Иннӕ дзырдтӕм дзырды хуызӕн нӕ кӕсы, фортӕ разӕй цы фысти, уый. На, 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 фӕлӕуу. А, о, дыккаг дӕр. Фыццаг. О, да, о, да, дыууӕ сты, дыууӕ ӕйзи. Дыккаг ӕ. На? Ме мбал, ме мбал. Дыккаг у. Дыккаг. Равдисут ма нын раст куыд уыдзӕни, уый. Мӕнӕ афтӕ. Фыццаг та баивта е, зӕгъгӕ, дамгъӕйӕ. Маринӕйы дзырд ма нын, дзырдбаст ма нын равдисут. Мӕнӕйы. Нӕ ацыдис. Дӕуӕй афтӕ махӕн хуртӕ хсӕстам. Так, ам апострофкӕм хъӕуы. Ага, уӕртӕ дын кӕд уым ӕнцондӕр уӕд ӕм уырдӕм дӕр у дӕ бон кӕсын. Ӕви уыцырдӕм нӕ уӕндыс кӕсын, тӕрхонгӕнӕг уым кӕй бады, уый тыххӕй? Кӕцы ран хъуамӕ уа? Зӕгъ-ма йӕ. Нӕ ацыдис. Ӕмӕ? Дӕр ӕз зӕгъдзӕн. Адон дӕр та афтӕ кӕрӕдзи хӕслӕвӕрдтӕ хуыздӕр фӕзонынц, нӕ? Ӕмӕ? Ницы дӕм дзы иу хатт ма йӕ зӕгъ. Нӕ ацыдис. Ӕмӕ? Ай размӕ. Размӕ? Апостроф цы нысан кӕны? Размӕ фӕстейы нӕ вӕййы. Вӕййы бӕсты. Ай бӕсты. О, о, о. Уымӕ гӕсгӕ? Ай бӕсты. Ай ӕви ӕ? Ай бӕсты. Ай бӕсты. Равдисут ма нын уӕдӕ раст куыд уыдзӕнис, уый. Мӕнӕйы. Нӕ ацыдис. Иттӕг раст, Марина, дарддӕр цӕуӕм. Георгийы вариант. Мӕнӕ. Мӕн ӕнцондӕр сты. Не сты. Не сты. Не цы размӕ. Цы? Апостроф. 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 Мӕ дзы хъӕуы? Не сты. Хъӕуы. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ нӕ сты. Ӕмӕ? Сайттыл ӕрцыди Георги. Уымӕн ме ӕз нӕ загътон, алы ран дзы нӕ хъӕуы. Барӕй йӕ нӕ загътон, цы ме зӕгъын фендзысты видео. Раст нӕу. Ӕмӕ? Не сты. Не Мӕ дзы нӕ хъӕуы. Нӕ дзы хъӕуы. Равдисут ма нын уӕдӕ Георгийы раст вариант. Мӕнӕ йы федтай? Фӕсайды дӕ иу чысыл. Ер дарддӕр Маринӕ цы кӕндзӕн, уый дӕр тӕккӕ фендзыстӕм. Маринӕйы дзырдбаст. Мӕнӕйы. Цӕхгӕрмӕ ӕруа... Ӕруад. О. Йӕхиуыл нал ууӕнды, кӕд дам уым дӕр нӕй, зӕгъгӕ, апостроф. Кӕд ӕйы бӕсты? Кӕцыйы? Ӕруад. Ома, куыд уыдзӕни? Цӕхгӕрмӕ руад. Цӕхгӕрмӕ руад. Равдисут ма нын, раст куыд уыдзӕн, уый. Мӕнӕ, базыдтай йӕ. Георгий. Цӕттӕ дӕн. Равдисут ма нын. Уӕ ӕрмадз. Уермаз. Уермаз. Маринӕйы вариант ма нын равдисут. Мӕнӕ цы акӕнӕм? Ам ницы хъӕуы ивын. Бӕргӕ хъаз Дзӕбӕх ахъуыды кӕн. Бӕргӕ хъаз афтӕ ӕнцонӕй куы аид доны баппаргӕ. Цы дзы хъӕуы? Цы акӕнӕм? Цы акӕнӕм? Куыд ӕй загътай? Аивӕзты. Цы акӕнӕм? Ыйы бӕсты. Ыйы бӕсты, ыйы, о. Равдисут ма нын, куыд уыдзӕни раст уый. Мӕнӕ афтӕ уыдзӕни. Ер нӕ хӕслӕвӕрды дзырдбӕстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты, фӕлӕ та уартӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг цыдӕртӕ хъуамӕ зӕгъа, ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Табуафси. Цыдӕртӕ хъуамӕ зӕгъон, зӕгъдзынӕн. Дзӕбӕх хорз хӕслӕвӕрд уыди, фӕлӕ къуылымпы цӕмӕ кодтой, уый дӕр ӕмбарын. Арӕх ахӕм фыстытӕ. Не мбӕлынц, чи зоны, мӕ кӕсгӕ дӕр бирӕ нӕ кӕнынц, рӕстӕг сын уыйас нӕй. Уымӕ гӕсгӕ дызӕрдыг кодтой, фӕлӕ уӕддӕр раст сӕ фылдӕр иуӕй фӕстӕмӕ иннӕтӕ раст кӕй дзургӕ раст кӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын дӕттын фӕйнӕ иу баллы. Фӕйнӕ иу баллы та ам ӕппӕты фылдӕр балл у дыууӕ. Георгий, иу мӕм иу хъуыддагмӕ мӕм раздӕхын фӕнды, мӕн ӕрдӕбон цӕуыл фӕрӕдыдтӕ не сты, зӕгъгӕ, уый дӕ цӕмӕ фӕрӕдыйын кодта, уый зоныс? Уымӕн ӕмӕ уым стӕй размӕ дзургӕ-дзурынмӕ хъуысы сты. Нӕ сты. Нӕ сты. О, ӕмӕ бирӕты рӕдийын кӕны уый, уый ӕрмӕст дӕумӕ нӕ хауы, ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх ӕрцӕуы. Йӕ куыст фыссынимӕ баст кӕмӕн у, уыдонимӕ дӕр ма суанг. Афтӕмӕй дзы ӕ нӕй. О. Ахуыр кӕнынмӕ мӕм Сӕвджен. Дӕ бон у. Георгий ахуыр кӕнынмӕ гыццыл фӕстӕдӕр ацӕудзынӕ, уымӕн ӕмӕ мах ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ. Цалдӕр минуты йеддӕмӕ нӕ уыдзӕн ӕмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ардӕм хъӕуы нӕ абоны уазджытӕм нырма бирӕ цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ма нӕ ныууадзут бирӕ рӕстӕгмӕ. Куыд уын загътон, афтӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ. Нӕ уазджытӕ дӕр нырма хӕцы ран сты. Маринӕ уыцы донӕй ӕддӕмӕ нал хизы. Георгий ӕм нӕма уӕнды. Ӕвӕццӕгӕн ӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ фӕстейы ма дзы цавӕрдӕр зындӕр хӕслӕвӕрдтӕ ис ӕмӕ уӕдмӕ фӕуадзон, зӕгъгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ раст кӕныс, Георгий. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ мах бахӕццӕ стӕм, нӕ иу хъазтӕй иннӕ хъазтмӕ цы хӕслӕвӕрд хизы, уымӕ. Лариса бамбӕрстай мӕнӕ цӕй кой кӕнын, уый, уымӕн ӕмӕ тынг арӕх мах ӕвдисӕнтӕ стӕм, нал зонынц адӕм пайда кӕнын нымӕцонтӕй. Нымӕцонтӕ цы сты, уый зонут? Ӕмӕ ӕртӕккӕ цы сты, уый зонут, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма сӕ дзурын дӕр куыд зонут, уый дӕр хъуамӕ мах сбӕрӕг кӕнӕм. Фӕтыхстӕ та, Маринӕ, ма тыхс. Уымӕн ӕмӕ ацы хатт дӕуӕй райдайдзыстӕм. Хорз. Ӕгайтдӕр ма дӕ зӕрдӕйы ахаст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Табуафси, равдисут ма нын Маринӕйы фыццаг нымӕцон. Мӕнӕйы. Дӕ бон у ӕртӕ уырдӕм кӕсын, Маринӕ? Немӕ дӕм хъусӕм. Аха. Арф ныуулӕфгӕ загъта Маринӕ. Цы? 779. Цытӕ? Мил? Миллиард. Мы просто миллиард и все. 779 миллиарды дарддӕр. Авдсӕдӕ. Раст, раст. Ӕвдай, авд, фарастсӕдӕ. Фӕлӕу, уыдон та цы сты? Рдӕбон цы загътай? Милуан. О, милуантӕ. Дарддӕр. 979 мины. Ӕмӕ? 900. Ой, 700. 90. О! Авд. Авд. Авд, о. Фӕтыхыл стӕм. Мӕ цӕсты дӕуӕн та, Маринӕ, иууылдӕр сӕ сомтӕ хонынц. Сомтӕн дам дзы куы айт фыстӕттам сӕ ӕнцондӕр анымаиккам. Георги, дӕ нымӕц ӕртӕккӕ фӕзындзӕнис нӕ экраныл. Мӕнӕйы. Ам дӕ, Георгий? Ам хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уӕдӕ? Фыццаг нымӕц ма йын зӕгъ. 111. О, цытӕ? 111 миллиард. Ага, дарддӕр? 202 миллион. Ага. Уымӕн ӕнцон сты. Дарддӕр? Ага, ноль цӕлхдур разынди. Нул дӕр хъӕуы зӕгъын? Нӕ, цӕмӕ дӕ хъӕуы? Ницы, ницы, нӕ? Ноль, ноль. А, цы нисытӕ? Ӕртӕ, ӕртӕ нӕ уыди. Ӕртӕ нӕ уыди, фӕлӕ раст райдыдтай. Ӕртын? О! Ӕртын ӕртӕ. Ага, цытӕ? 33 мин. Мин? Дарддӕр? 220. Дыууын. 200 дыууын. Дыууын? Мӕ ссӕдз нӕй журӕн? Ис, фӕлӕ уый зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ. Афтӕ. Марина, цӕттӕ дӕ? Ӕмӕ уӕдӕ. Цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ истай математикӕйы? Кӕцӕй райдайын хъӕуы? Кӕцӕй уал райдайын хъӕуы? Ӕхсӕз ӕвӕццӕгӕн. О, къӕлӕтты цы ис уый? Ӕмӕ Мӕнӕ ивы. Фӕлӕу ӕмӕ ӕхсӕз нолимӕ цы бакодтай? Нӕ загътай уыцы дзырд. Тас цы рауайдзӕн ӕхсӕз нол куы ахатт кӕнай, уӕд? Ӕхсӕз. Ноль. Ноль. Дарддӕр. Фӕндзай фондзыл ахатт кӕнын. Ноль? Ноль. Уым дӕр ноль уа. Уым дӕр ноль. Георгий куыд бакъӕбӕлдзыг дӕ, уый уынын, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ мах дӕхи размӕ рахӕсдзыстӕм дӕ нымӕцты баст. Мӕнӕ и. Ага. Кӕцӕй уал райдайын хъӕуы? Мӕнӕ минус Иронау минус. Кӕцы йӕ ортӕ Минус восемь. Аст минусимӕ кӕнӕ аст ӕппӕрццӕг нысанимӕ? Аст минусимӕ. О. Уырдыги райдайӕн. Уымӕ мӕнмӕ дыууӕ. Уый дӕр къӕлӕтты хсӕн и. Уымӕ дыууӕ къӕлӕтты хсӕн. Нӕ дӕ хъыгдарын хорз, хъусын дӕм. Уым рауайджын. Ома? Скъоламӕ мӕ хъӕуы босмӕ. Уӕртӕ уал фыццаг азтӕй райдай, мӕхӕдӕг дын ӕй зӕгъын. Уым ӕз дӕр уырдыгӕй райдыдтон, фӕлӕ... Фӕлӕ? Афтӕмӕй баззади. Нӕ абон равдысты фӕтк иу чысыл халын. Фӕцӕуын мӕнӕ иннӕ экранмӕ. Георгий, дӕ хорзӕхӕй. Ӕз ардги райдыдтон. Нӕ, раст нӕ бакодтай. Уый дын ӕй амоны ды дзур. Аст бафтауӕм минус аст. Рауаджин аст. Аст. А, аст бафтауӕм минус. Рауаджин ноль. О, раст. Сте ноль адих кодтам. А, нӕ. Уый бахъуыды кӕуым цас рауад уый? Дуис Уый ссӕдзгӕйттӕй ныма. Цыппор цыппар адих кодтам нолыл. Ӕмӕ? Рауади ноль. Ноль. Хорз. Марина, дӕу дӕр ахӕм ӕххуыс бахъӕудзӕн. Ам ма бирӕ распас кӕндзынӕн. Хорз, уый тӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Маринӕйы нымӕц ма равдисут. Ага, цыбыр. Сӕдӕ. Рауайдзӕн? О. О, фӕлӕ дӕм куыд рауад, уый нын зӕгъ. Ах, цӕнӕ нӕ асайдзынӕ. Квадрате. Мама. Дӕс. Десять квадрате. Ну, иронау зӕгъ. Дӕс квадрат. Десять в квадрате у иу хуызы, фӕлӕ ма фӕзӕгъынц десять во второй степени. О, иронау куыд уыдзӕн? Стас дӕу фӕрсын. Дӕс. Во второй степени. Фӕцӕуын та, фӕцӕуын та, фӕцӕуын та, Марина. Кӕс ардӕм. Дӕс. Дыууӕ. Как? Дыккаг. Сам. Мӕнӕ ай цы у? Уасин. Цы у я? Цӕмӕ дымордӕм? Къӕсӕр. Май ма иу цалдӕр дамгъӕйы. Къӕп. Къӕпхӕн. Къӕпхӕн, къӕпхӕн. О. Аха. Дарддӕр. Георгий. Ой. Стӕвдтӕ. Уӕдӕ мӕнӕ ма тӕккӕ цӕмӕй стӕвдуай. Ноджы тынгдӕр. Уый. Ауайон та уырдӕм. Фондз. Уый дӕр мӕнӕ Ӕртыккаг, ӕртыккаг. Кӕм? Къӕпхӕны. О, мӕ дзы цас рауайдзӕн? Фынддӕс сотчегӕн. А-а. Маринӕ ма кӕд дӕс дыккаг къӕпхӕны рауадис 100, уӕд дӕумӕ та куыд? Цас рауайдзӕн? Чегӕн 15. На. Фома худинаг кӕн. Фондз ӕртыккаг къӕпхӕны уый цы амоны, уый зоныс? Фондз ахатт кӕнын фондзыл ӕмӕ ма иу хатт ахатт кӕнын фондзыл. Ага. Цас у уый? Ерсӕ нымай. Ерсӕ банымай. Георгий Дыууын фондз. Дыууын фондз. Ӕмӕ ма уыцы дыууын фондз иу хатт куы ахатт кӕнай фондзыл, уӕд та? Ӕхцатӕм сӕ Рауаджен, дыууын фондз. 125. Раст, раст. Дарддӕр, Марина. Фӕйнӕ иу ма уым дзыхау табуафси. Ой. Фӕтӕрсын дӕ кодта. Ауайон та фӕйнӕгмӕ. 47 целых. Куыд у целый? Нӕхъӕн. Нӕхъӕн? Нӕхъӕн? 47 нӕхъӕны? Нӕхъӕн шесть десятых. Десятых? Сот. О, хъусын дӕ, хъусын дӕу дӕр, тӕккӕ дӕм дӕхимӕ бӕрӕг уыдзӕн. 47 нӕхъӕны ӕмӕ Ӕхсӕз сӕдӕ Ем. Ем. Хайы. О, Георгий. 78 нӕхъӕн 3 000 минӕм. Раст, раст, иттӕг раст. Маринӕ баххуыс кодта. Маринӕ дын баххуыс кодта, зоннӕ, кӕрӕдзийӕн хорз ӕххуыс кӕнут, уый. Ахицӕн ис не ртыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ. Йӕ кӕронбӕттӕнмӕ йын цы хатдзӕгтимӕ ӕрхӕццӕ стут, уый мах базондзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгӕй. Моргуаты Ларисӕ табуафси, хъусӕм дӕм. Цал стӕм уалӕй? Чи не рцыди, ахӕм хабар нӕ уыди ацы хӕслӕвӕрд, куыд загътай, афтӕмӕй-иу фембӕлдӕй иннӕ фембӕлдмӕ алы хатт вӕййы кӕдфӕнды дӕр. Цыбыр дзырдӕй, иумӕйагӕй иу дӕр дзы йе нтыстдзинӕдтӕ нӕ равдыста, уӕлдай мӕнӕ ма Георги чи у, уый ма йӕ разӕй Маринӕ кӕй уыди, уымӕй дӕр-иу не спайда кодта алы хатт. Хъусгӕ йӕм нӕ кодта, ӕви цы уыди, раст ма дӕ уӕртӕ сызмӕлын кодтой бынатӕй мӕ ма рауай-бауай дӕр фӕкодтай. Ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ӕфхӕрӕнмӕ фӕйнӕ иу баллы. Нӕ иумӕйаг хыгъд у ӕртӕ, ӕртӕ. Ӕртӕ, ӕртӕ. Хорз, ӕртӕ, ӕртӕ, зӕгъгӕ, хыгъдимӕ мах ӕрхӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ ма уын равдисдзыстӕм фӕйнӕ иугай дзырды кӕнӕ та дзырдбӕстытӕ. Ӕмӕ уыцы дзырдбӕстытӕ кӕнӕ дзырдтӕм хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнат синонимтӕ. Цы сты, уый ма хъуыды кӕнут? Синонимтӕ? Сӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ хӕстӕг чи у, ахӕм дзырдтӕ. Георгий, нӕ фыццаг дзырдбаст мауал нын равдисут. Мӕнӕ ныддӕрӕн кӕнын. Хериомӕ цавӕрдӕр синонимтӕ дӕ бон ӕрхъуыды кӕнын у? Ныппырх кӕнын. Ныппырх кӕнын. Ныцъцъӕл кӕнын. Ныцъцъӕл кӕнын. Райхалын. Иуӕй-иу хатт. Фӕнӕмын. Нӕ, нӕ, нӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕфсӕдты кой куы фӕкӕнынц, иу фсад иннӕйы цы сын бакуыста, ныддӕрӕн кодта нӕм ис, ныппырх кодта ис, фӕлӕ ма Ныццавта. Ныццагъта. Ныццагъдын. Мӕ сӕрӕн исуал. Ӕмӕ хорз, баурӕдтам. Дарддӕр Маринӕйы дзырд. Тухи. Тухи кӕнын нӕ? Кӕнын дзы нӕй, ӕрмӕстдӕр тухи. Ереумӕн цавӕр синонимтӕ дӕ бон у зӕгъын? Тыхсы. Тыхст. Гӕнӕн ис? О. Хъи. Хъизӕмар. О, хъизӕмар. Иу хъыма дзы и. Уый та та у, уый уыди хъи, уый та у хъы. Хъуыдат кӕны. Карддӕр тухитӕ кӕны хъуыдат кӕныны размӕ. Хъуыр. О, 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 сӕрӕндӕр, сӕрӕндӕр, мӕ уӕндондӕр, мӕ ныфсджындӕрӕй. Хъӕрӕй ма зӕгъ. Хъуырдухӕн. Хъуырдухӕн. Дарддӕр цыма дзы кусы, кусы, кусы. Фыдӕбон кӕны. О, фыдӕбон кӕны, фыдӕбон, зӕгъӕм. Ис ма, зӕгъӕм, иу дзырд. Цыма. Хорз, хорз, кӕй загътай, уыдон дӕр хорз фӕуӕнт, фӕлӕ зӕгъӕм, удхар зӕгъгӕ дӕр ма, зӕгъгӕ дӕр ма ис. Уый бынтон. Георгий, дӕ дзырд мӕнӕ и. Йӕ азал ӕрцыд, зӕгъгӕ ма уый ӕндӕр хуызы куыд и зӕгъын. Йӕ мӕлӕт. Мӕлӕт, о, дарддӕр. Мӕлӕт. Нӕ, мӕ бон нӕ уыд. Хорз, цы загътай, уый загътай. Ницы, нӕдӕр ӕм ницы фтауинаг дӕн, нӕдӕр дзы ппаринаг ницы дӕн. Фӕзӕгъынц ма дӕр, зӕгъӕм, йе сӕфт ӕрцыд. Сӕфт. Ага. Йӕ кӕрон ӕрцыд. Марина, куыд дӕ? Цӕттӕ дӕн. Уӕдӕ дын мӕнӕ дӕ дзырд. Стыр. Стыр. Бӕрзонд ис зӕгъӕн? Алы хатт нӕ. Зӕгъӕм, бӕстыхайӕ куы дзурай, стыр бӕстыхай, уӕд бӕрзонд бӕстыхай фидауы. Фӕлӕ ма дзы ис цавӕрдӕр дзырдтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ тынг-тынг стыр. Скъола куы. Тынг-тынг. Ӕрхъуыды кодта исты? Иу ныхасмӕ бахъарыд. Зӕгъайы? Нӕ, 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 нӕ. Раст нӕ уыди. Зӕгъӕм. Дынджыр. О, о, зӕгъӕм. Цы куыд? Егъау. О, о, зӕгъ, уый дӕр. Егъау. О. Ахицӕн и? О. Уайтагъд куыд сразы вӕййынц. Хорз, дарддӕр. Георгий. Сӕрхъӕн, иууыл синонимтӕ. Нӕ зонд. Нӕ зонд. Ӕппӕт арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, уый та цы у? Исты дӕ, ӕдылы дӕр фӕуӕд. Чух дӕ. Зонд чух. Афт, о, раст. Зӕгъӕм, Къостамӕ иу фыййау уыди. Ӕрра. Ӕрра. Сӕрхъӕн. Сӕрхъӕн. Зондцух загътай, зондцухимӕ зондимӕ ма ис иу дзырд. Зондхъуаг. О, уый дӕр афтӕ фӕуӕд. Ис ма дӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Марина, Дӕ дзырд мӕнӕ и. Хӕрзхуыз. Хӕрзхуыз. О. Рӕсугъд бӕркад. Афтӕ искӕмӕ куы фӕкӕсай. Бӕркадджын хуыз. Ӕмӕ, зӕгъӕм, бӕркадджын хуыз ма ноджы цавӕр вӕййы? Ӕппӕт арӕхдӕр ӕй цавӕр фӕхонынц? Мӕнмӕ цӕмӕ кӕсыс? Ӕз дӕм ахӕм кӕсын. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Ставд. Махактыр фидауы. Ставдтӕ уый дӕр ирон ӕвзагӕй дзырд ист дзырд у. Тыппыр. Тыппыр. Цавӕр ма? Цы ма вӕййы? Ӕппӕт арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, уый. Мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ зӕгъӕм, иуӕй хаттӕй дзидза ӕвзаргӕ дӕр ма ракӕнынц, чи йӕ нӕ фӕхӕры, уый. Фиутӕ? Ӕндӕр хуызы, ӕндӕр хуызы. Фиу нӕ, фӕлӕ На. О, о, Над, над. Над загътай? Нард. Ӕз рагацау бацин кодтон. Нард. Нард. Исты ма дӕм аззади? Уайтагъд та сразы. Нӕ, нӕ, зӕгъгӕ, уым адӕм мӕ ныууадз. Ӕз уадзын. Фӕлӕ уартӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ та ӕрхӕццӕ стӕм. Табуафси, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Мӕнӕ-иу райдыдтон, срӕвдз-иу кодтон мӕхи ӕртӕккӕ Ямӕ ӕнцондӕр дзы нӕй, ӕртӕккӕ хӕм гыццыл фӕрӕвдздӕр уыдзысты, зӕгъгӕ. Мӕ та-иу фӕфыдӕнхъӕл дӕн. Цытӕ бакуыстат, мӕнӕ диссаг, уыцы ӕррайы цӕмӕ, цӕмӕ, цӕмӕй афтӕ бафхӕрдтат? Ау, уыйбӕрц дзырдтӕ мӕ сӕ ферох кӕн. Мӕ нӕ пайда кӕнын иннӕтӕ. Ема ма сӕ куы никуы спайда кӕнын. Заманайы дзырдтӕ, заманайы дзырдтӕ. Иннӕ та цы бакуыста мӕгуыр дзырдӕн? Тухийӕн дӕр ӕмӕ стырӕн дӕр уыцы хуымӕтӕг дзырдтӕ. Хорз, цы уын бакӕнон, фӕлӕ уӕддӕр, куыд загътон, афтӕмӕй гыццыл рӕвдздӕр уыди азхатт Маринӕ. Мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкаст. О, ӕмӕ Маринӕйӕн дыууӕ баллы, Георгийӕн иу балл. Уӕлдайдӕр та адзал кӕй нӕ зоныс. Дзырд, дзырд адзал ӕнӕуи дӕ макуы бахъӕуӕд базонын, фӕлӕ дзырд зонын хъӕуы. Афтӕмӕй Маринӕйӕн дыууӕ баллы, Георгийӕн иу балл. Нӕ иумӕйаг хыгъд? Иумӕйаг хыгъд. 4-5 иумӕйаг хыгъд. 4-5. Уыцы цыппар-фондзыл уал гыццыл нӕ куыст фӕуромдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ та ӕрхӕццӕ ис рекламӕйы рӕстӕг, ӕртӕккӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, баззадис ма нӕм иу хӕслӕвӕрд ӕмӕ у сӕ цымыдисагдӕртӕн, куыд фӕзӕгъынц, сӕрӕбинагдӕр. Йер куыд стох кӕндзыстут ӕртӕккӕ йемӕ, уый бӕрӕг уыдзӕнис рекламӕйы фӕстӕ. Раздӕхдзыстӕм. Зӕрдӕм куыд бавӕрдтон, афтӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ, баззадис ма нӕм иу хӕслӕвӕрд, фӕлӕ тынг цымыдисаг хъуамӕ рауайа. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах, мах нӕ, фӕлӕ нӕ архайджытӕ йемӕ хъуамӕ стох кӕной. Куыд? Уымӕн та не ппӕт дӕр ӕвдисӕн уыдзыстӕм. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Равдисдзыстӕм уын цавӕрдӕр кинонывтӕй, уе ппӕт дӕр кӕй зонут, ахӕм кинонывтӕй хӕрзчысыл скъуыддзӕгтӕ. Емӕ дзы цы репликӕтӕ хъусат уырыссагау, уыдон хъуамӕ дзурат иронау. Бамбӕрстат? Бамбӕрстам. Марина, райдайдзыстӕм дӕуӕй. Фӕнда дӕ ӕви нӕ? Табуафси уӕдӕ Маринӕйы скъуыддзаг мауал нын равдисут. Ӕмӕ дӕм хъусӕм. Кто здесь сеньор Антонио Ламаццо? Силам, сеньор Антонио Ламаццо. Вы? Что? Так что ты говорил? Я ваш гид. Ӕз Да, нам не нужен гид. Мы не просили, он даже платнее, что говорите. Спасибо. Сеньоры, я бесплатно. Сеньор та Жлаварда. Прошу взять цветы. Нет, нет, Райшу не дидинчитӕ надо и курынуа. бесплатно. Мы Нӕ обойдемся хъӕуы путеводителем. дидинчитӕ. Извините, сеньор. Отдай цветы. Простите, а вместо бесплатного гида нельзя Бахатыр получить бесплатные часы? Лавар Почему гиды же бӕсты нын вы нӕй лавар сахат райсыд. Я буду сопровождать вас повсюду. Пожалуйста, не упускайте Жун фӕдусӕзӕн мӕ Знаете, мы обойдемся без вас, сеньор гид. Займитесь, пожалуйста, этой прекрасной сеньориной. Ей так скучно. Нӕ нӕ хъӕуы. Уӕртӕ сеньоринӕйы куыст бакӕнын. Но именно сеньор Антонио – миллионный итальянский турист, который Сеньор посещает Антонио нашу страну. милуайнаг туристы на бӕстӕм чи рцӕуы. И ты еще недоволен? Конечно. Обратите внимание, московский аэропорт Шереметьево Бакашут принимает ма ежедневно лӕмбынӕг самолеты из 63 стран Мӕскуыйы мира. Сеньор Антонио, правее, пожалуйста, пройдите паспортный контроль. Да, я займусь вокзал. Надеюсь. Аэропорт. Паспортный контроль. Марина, Марина, иу гыццыл фӕзӕнц дӕ хӕс зынгома уыди, цӕмӕй зон уымӕн мӕ тынг тагъд дзурынц, италиайнӕгтӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Стӕй ма бирӕ кӕй уыдысты, уыцы иу рӕстӕг дзурджытӕ, дзурджытӕ уый дӕр дыл фӕбӕрӕг и. Ӕмӕ дзы иу цалынмӕ иу тӕлмац кодта, уӕдмӕ иннӕ йе ныхӕстӕ конд фӕци, кӕронмӕ ахӕццӕ кодта. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы цыдӕртӕ рауади. Геор, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн. Емӕ уӕдӕ дӕ кинонывмӕ бакӕс, табуафси. Георгий скъуыддзаг. Так стало быть, ты тут живешь? Уӕдӕ цы зӕгъӕн, ам сӕрыс? О, хӕдзӕрттӕ уӕнгӕг сты. О, хӕдзӕрттӕ уӕнгӕг сты. Все-таки отдельная квартира. Уӕддӕр хицӕн квартира. Уӕдӕ дӕ паддзах кӕм и? моя со своим Мӕ паддзах йӕ уарзонимӕ Кавказмӕ ацыди. Сайыс. Ахсыс. Куӕрчахсы уӕд Яковы рчаунджы Шама уыдон уарзынц кӕрӕдзи. Уарз ма кӕрӕдзи амондджын уой. Добрый ты Дзӕбӕх лӕг дӕ ты. Господи, боже мой. Ох, хорошо. Я тут. Айсу, ӕз ам дӕн, уым та Крым систой. Отправляй меня назад. Боярин, тагъд мӕ арвит фӕстӕмӕ. Ӕртӕккӕ иу секунд. Я... Ӕз, ӕз... Позвоните попозже. Нӕма вдӕлы, Стефан. Я с тобой пойду по улице. Ӕз де машаджан. Сыхы. Ждите меня. Нӕ, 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 без вӕнгы нӕ хъӕуы. Только ты, боярин, поскорее. Фӕлӕ ды паддзах тагъддӕр у. Тех двоих тоже Фӕлӕ уыцы дыууӕ дӕр хъӕуы раздахын. Будет. Головы им отрубят и Сӕртӕ снова кӕнут. А? Пес с ними. О, куыс семӕ! Лариса, Лариса, ды киномӕ кӕсыныл фӕдӕ, фӕлӕ мӕнӕ Георгимӕ куы кастаис, уӕд ӕй федтаис, раст ма сӕ цӕсгомы вӕрддӕр-иу куыд аивта, уый мӕнӕ... Уый дӕ ма фӕсады, киномӕ кӕсгӕ кодтон. Хъусгӕ та цӕдӕм кодтай. Мӕ мӕм кӕсын хъуыд. Нӕ дӕм хъуыди кӕсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр цыма сарӕхстысты, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ Кӕсын дӕм нӕ хъуыди, уымӕн ӕмӕ дӕ хъӕлӕсы уаг дӕлдӕр-уӕлдӕр кодта, цы дзурынц, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕ ныхас дӕр арӕзтай, дӕ интонаци дӕр, дӕ дзырдтӕ дӕр. Ӕмӕ дӕм нӕ хъуыди ӕппындӕр кӕсын. Маринӕ та ӕз уымӕ кастӕн, уый та дӕумӕ касти, мӕ дӕуӕй агуырдта ӕххуыс. Афтӕмӕй Маринӕйӕн иу бал, Георгийӕн дыууӕ балы, нӕ зонын. Афтӕ рауади хабар, ӕмӕ сарӕхсти хуыздӕр цы вдисынц йӕ хъуыдытӕ дӕр ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад дӕр бавӕрдта ӕнӕхъӕнӕй уыцы сюжеты. Ага. Нӕ иумӕйаг хыгъд? Нӕ иумӕйаг хыгъд. Нӕ иумӕйаг хыгъд уыдзӕни. Хӕрӕгсаст. Хӕрӕгсаст цы амоны, уый зонут? Хӕрӕгсаст та циу? Мауал ма нӕ къах, зӕгъгӕ. Сӕ дыууӕты цӕсгӕмттыл дӕр ой фыстӕй уынын, мауал ма нӕ къах, ныууадз ма нӕ иу ран, зӕгъгӕ. Осел сломался. На, уый та у ничья, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый, уый сымахӕн, уый сымахӕн цы фадат дӕтты, уый дӕр уын зӕгъон, иннӕ хатт ӕрбацӕудзыстут та ногӕй ардӕм ацы студимӕ. Фӕлӕ уӕд кӕрӕдзи фарсмӕ лӕудзыстут. Кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ фӕлӕ. Уӕ ныхмӕ та лӕудзӕнис, афтӕмӕй хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, ахӕм архайджытӕ. Уыдон дӕр дыууӕ, сымах дӕр уыдзыстут дыууӕйӕ. Ер осы ран хӕрӕгсаст хӕрӕгсӕттӕн нал и, ом хъуамӕ уа иу уӕлахиздзау, ӕмӕ афтӕмӕй къӕпхӕнгай мах ӕрцӕудзыстӕм нӕ уӕлахиздзауы ном базонынмӕ. Фӕлӕ нӕ абоны хъазт Ларисӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис, нӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Фӕлӕ нӕм иугӕр абон сфӕлдыстады кусджытӕй уӕд сӕ афтӕ ауадзӕм, уый, уый мын нӕ ныххатыр кӕндзысты адӕм. Ӕмӕ Маринӕйӕн нӕ зонын, ам сценӕ нӕм нӕй нырма, Маринӕ, дӕу аккаг сценӕ ӕмӕ дӕ алыварс чи кусы, уыцы артисттӕ, артисттимӕ иумӕ арӕхстдзинӕдтӕ кӕм равдисат, ахӕм ран сценӕ нӕм и. Фӕлӕ демӕ чи кусы, уыдон ам не сты. Фӕлӕ Георгийыл нӕ бон цӕуы. Куыд загътон, афтӕмӕй уыдис нӕ телевизион конкурс Азармайы архайӕг ӕмӕ уым йӕхи равдыста ӕнтыстджынӕй. Ӕмӕ ма абон мах иу хатт уыцы минуттӕ куы рымысӕм, уӕд нӕ ницы бахъыгдардзӕн. Ӕртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм Георгийы зарӕгмӕ. Ӕз та ма бафтаудзынӕн ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ амондхӕссӕг ӕмӕ фӕрнӕйдзаг хъуыдытӕ куы цӕуа, уӕд хъуамӕ ӕппындӕр йӕ дзыхыл макуы хӕца. Фембӕлдзыстӕм та, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсут. Зӕрдӕ судзы риуы раз цырагъ. Абон та ӕз фембӕлдтӕн дӕуыл. Сси мӕнӕн мӕ цардмӕ диссаг аргъау. Цины цӕссыг уарзоныл кӕуы. О, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсы. Мӕ амонд мама ӕриздӕ. О, мӕ уд мама ӕриздӕ. О, курын ыскӕнын ӕнкъард. Мӕ уд мама ӕриздӕ. Мама Ализ, мама Ализа. Худысты мӕнмӕ уӕзданӕй, ӕз дӕм уӕдмӕ алкӕддӕр бӕллын. Жена.